Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas hnub no kuv kuj tsis ua dab tsi thiab ces nyob xwb thiab yom. Ob peb hnub no tshav ntuj kub kub ces nplej kuj tsis tau siav, pob kws los pob kws kuj tsis tau zoo ntais thiab ces tsis ua dab tsi. Es kuv coj peb los mus nrhiav lub ứng dụng KineMaster coj los dhau video los ua kev lom zem rau yus na yom, los yog coj los dhau ua kev lom zem tso rau saum huab saum cua. Nyob rau uas 2019 no ces lawv muab txiav tag nrho tsis pub download cov KineMaster Pro lawm na. Ces lawv pub los mus download tom Play Store los CH Play na yom. Lawv coj los pub los nrhiav nyob rau tom no lawm xwb. Nyob rau tom no ces nej sau ntawm no, nej sau yom, KineMaster no na yom. Nrhiav ces nej raug poob nyiaj na, nej yuav raug poob nyiaj los nyob rau ntawm no. Nyob rau lub ntawm no ces nws kuj ua tau zoo thiab tiam sis nws muaj qhov chwv lawv hais tias qhov ntawv logo nyob saum lub kaum uas saum no na yom. Kuv kuj xyoo 2019 no ces kuv kuj tsis mus ncig saib lub no thiab, xyoo 2018 ces lawv muaj qhov chwv KineMaster uas nws nyob ntawm lub kaum ntawm no na yom, ces nws tsis zoo nkauj. Ces peb mus tải ua cov niag KineMaster tom Pro APK ntawd ces lawv muab txiav tag nrho, lawv tsis pub download lawm. Ces lawv pub los download tom lub kwv hav Play Store, nws yog lub koom haum thoob plaws na, mas lawv txiav tsis pub los ntawd mus download tod, ces peb los nrhiav ntawm lub ứng dụng Chrome na yom. Peb los nrhiav lub ntawm no yom, nrhiav lub no. Lub kuv pom nej kuv kov no ces peb los nrhiav lub no yom. Nej sau ntawm no ces nej kuj sau ib yam nkaus xwb yom. Ces lub KineMaster Sony Vegas Pro APK ntawd ces lub no nrhiav tsis tshua lawm na. Ces peb mus nrhiav lub no na, lub uas kuv twb sau nej pom ntawm no yom. Peb mus tìm kiếm no yom, mus nrhiav yom, tshawb nrhiav saib puas muaj. Ces mus nrhiav tsis tshua lawm na ib tsoom phooj ywg na. Qhov ntawm no ces tej video no kuj yog muaj, thov txim thiab yom tsoom phooj ywg, hnub no kuv tsis tshua qha thiab, hais lus ntsis txhawv qa thiab. Nej mus nrhiav nyob rau no ces lawv tso link ntawm no na yom, ntawm qhov zaj qab video ntawm no. Kuv mam tso ntseg yom. Ces nej nyem lub ntawm no na yom. Nej nyem lub ntawm no na yom. Ces nws txav na, txav ces nws qhov link tải no, qhov link tải ntawm no na, uas kab no ntag na. Thiab peb nkag rau nyob rau hauv saib puas pom na. Nrhiav tsis tsum li lawm no ib tsoom phooj ywg na, hais kiag rau tam sim tej no nws txawm lawv tso li ntawd los nej mus nrhiav no nrhiav tsis tsum li na. Ces nej mus hauv ces tsuas yog pom li no lawm xwb, ces lawv yeej txiav tiag tiag, yeej tsis pub download coj los rau peb coj los dhau movie ua si los yog dhau video tej nkauj tej coj los ua si na. Ces Nej mus nrhiav, nej mus rau qhov ntawm no na. Nej mus rau kab xub xub thawj no ntag na. Mus kab xub thawj no nej mus tải lub ứng dụng no los tso na. Mas lub ứng dụng no nws thiaj li mus nrhiav tsum thiaj mus download tsum los na. Tam sim no qhov nej tải về thiab nej kov xwb yom. Nej kov qhov tải về no kuv siv lub niag an npaim xwb ces pom tsis tshua zoo, nws tsis yog xov tooj zoo thiab ces cov niag Samsung an npaim na, 2016. Lub no ces nej mus tải lub no los na. Nej mus tải ces nyem kiag qhov tải về no xwb yom. Tải về no. Tải về ces thaum nej mus download tsum lub ứng dụng no na yom, lub no los na. Lub no los ces nej mus, nej cài đặt tau lub ntawd na, cài đặt tau lub ntawd, lub no na. Lub no na, lub kuv ua lub kauj xiav xiav no kuv muab tso liab yom. Lub no na yom, kuv muab tso kiag no kom thiaj pom yom. Ces nej mus rau hauv lub no. Nej mus rau hauv lub no ces nws thiaj li, nej mus nrhiav nyob rau hauv no na. Qhov no ces ntshe yuav tso tsis tsum tav toj lawm, yuav tsum zoo li no ces peb saib. Nej mus sau nyob rau ntawm qhov ứng dụng ntawm no na yom. Nej mus sau ntawm qhov ứng dụng ntawm no na. Kov rau hauv ces nej mam li sau na yom. Nej nrhiav ntawm qhov tìm kiếm ntawm no na yom. Ntawm qhov tìm kiếm kuv rau nram no na yom. Kuv kov lub me nyuam kauj liab no ces nej sau tìm kiếm no xwb. Thov txim na, tsis tau paub siv lub niag ứng dụng no pes tsawg thiab ces txawm tav ib chim tav toj ib chim ntsiag los peb lam saib na yom. KineMaster Pro no xwb yom. Nej kov kiag no xwb. Ces nej mus sau tes tshwm no no na. No xov tej ứng dụng tshwm ntawm no na. Lub nyob uas nej pom ntawm no tes nyob tom CH Play yog Play Store, lub koom haum tod na. Ho ntawm lub ntawm no na, lub qab no lub ntawm no ces yog lub kuv kom peb mus nrhiav na nyob rau ntawm no. Lub hauv qab no kuv yog si na, lub hauv no kuv yog si ne. Lub no na, kuj yog si. Ces nej kov kiag mus rau hauv xwb yom. Kov qhov no ces kuv lub kuv tải tau los ces nws mở xwb na, nej cov tau tes tshwm qhov ntawm tej yeej tải xuống no, nej mus tải tau lub ứng dụng no los ces nej thiaj li mus nrhiav tau uas no lub KineMaster demo APA Pro APK ntawd na. Yog tias nej tsis mus nrhiav no tes nrhiav tsis tau uas lub ứng dụng ntawd li na yom. Nyob rau xyoo 2019 no ces yuav tag xyoo 2019 no ces lawv, peb siv cov xov tooj no mus download no ces lawv cov KineMaster Pro no ces lawv muab txwv ces lawv tsis pub peb siv na. Tsis tas li ntawd xwb nej sau tias KineMaster no xwb yom. Master Sony. Vegas no na yom. Pro APK na. Ces lub no ces yeej nrhiav tsis tsum li na, tsoom phooj ywg na. Lub no ces nej mus nrhiav ces yeej tsis pom li na. Tsis tas li ntawd ces nej mus ua ntawm no na yom. Ntawm no na, kab no, ces nej tau mus tải lub ứng dụng no los thiab mas nws thiaj tau download tsum uas no lub KineMaster Sony Vegas no, ces nws tshwm li no xwb na yom. Ces kuv muab dịch sang tiếng Việt cho yom, no na. Tshwm li no xwb na, tsis muaj qhov download los siv lawm na. Thaum kawg no ces kuv kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa kuv thiab. Ces kuv yuav qhia peb nrhiav qhov uas yooj yim tshaj plaws thiab uas nws yog ib lub ứng dụng KineMaster, nws kuj tshiab thiab nws tsis yog siv rau ntawm, zoo nkaus tsis siv los rau saum peb cov ntawv Nyab Laj na yom, nws siv ntawv Anh xwb na yom. Nej sau hais tias Grand na yom. KineMaster no xwb na. Pro. Nej sau kiag li no xwb, ces nej sau kiag qhov tìm kiếm xwb na, nyem qhov tìm kiếm na. Ces nej mus kiag rau zaj no na, qhov no ces nws siv lub ứng dụng no tshiab dua thiab, lub kuj yog 2019 no na. Ces xyoo, ob xyoo tas los ces nej mus sau tias li no ces yeej tshwm lawm. Ces nws mus tải tau lub ứng dụng no los na, lub no ntag na, lub no kuj kho tau ib yam nkaus na. Nej txav kom kawg puag nram qab na yom. Kuv xav tias lub no tej zaum yuav siv los tau tiếng Việt thiab na, qhov tải xuống APK na, nej nyem kiag rau qhov no xwb, ces yeej tau lub ứng dụng uas lub no yog lub sai tshaj, nej download sai tshaj thiab tsis laj nrhiav na. Loại tệ này có thể gây hại thiết bị của bạn, bạn vẫn giữ lại. No ces nej nyem kiag OK xwb yom. Ces yeej tsis ua cas ces nws tải xuống na. Thaum tải los ces nej mus tod ces nej mus cài đặt na. Thaum tải tau qhov ứng dụng no los ces nej mus cài đặt ces lub no kuj siv ib yam nkaus na. Ces lub no ces nws tsis muaj qhov chữ logo na yom, chữ logo nyob saum lub kaum na. Kuv kuj vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov uas nyiam dhau movie los yog nyiam dhau video dhau duab los dhau nkauj ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no kuj mus nrhiav kom tau thiab yom, kuj ua tsaug ntau.